Ki ngwataniro ii, karibuni sana. No twithire in brief ukethie mutegeri na kinya umwire we nu, at least uni ngukumenya. Asante sana, thank you, Phineas. Mbitagwa David Kinoti, kuma ward ya Mitungu, South Imenti. I'm a businessman, ndi member wa PNU and a delegate as well wa chama cha PNU. Na ngukethia mutegi wonthe wa mutegeri wa Weru TV, na karibu kwa kipindi. Thank you so much. Thank you. Karibu sana mheshimiwa. Thank you, Imana. Mbitagwa Ayubu. Ndi MCA wa Bothuguchi Central na leader of minority. Na imbithairwa ndi one of the officials ba kiama kia PNU at the national level. Yes. Na tukiambiria u PNU, is PNU iri o still? Itukona antu barethirite bakithama the other day in big numbers ndene ya county ya Meru, actually ioro. Tukiambiria wi Kinoti, PNU kiama kiri o kuna kiina urito bura kiari abu maybe 5 years mithiru? Yeah, bwa mbere kambuge kiama gia PNU kiri o, in my opinion, nontu evidence kana ukuji bwa kiama kwithira kiri o, kwithira one, kiri na party officials, jontu waigua, and akua bwega auga i member wa NEC, wa National Executive Council, PNU at national level. Kiama kiri offices Nairobi, at least BNR iri. So the party is there. Na kina officials. Na ki strong bura kiari mbere? Strength, mbuga nonga mbere ma agatwira nontu e ki NEC, no atwire how strong the party is. Mbuga akwa ndina opinion yakwa about the strength of the party. Tuge kuma 2017 up to today. But no twende kuigua kiri the official where we are at the moment. On the same, Mheshimiwa Ayubu ni kiama kiu bura kiari na inya, nukona akaithirite ite kinia, is it still vibrant o bura kiari au mberene? Mbere bura mbuge, it's not good faith Kinoti kuuga uni mbuge, nontu aketha i mwanachama na no kiama, na ndendaa giti at the NEC. Na indakionere agia. So probably omba kwithira na some bitterness ciao itikugita atia, itikwereka. Probably that's why I think that, But ngwitikia aimaanisha untu uria wa No. Au wenyewe mwanachama na naithia micemanio. No, you know, the current updates. Utikarenda updates nacio nguruki iu arari achie goro na mucemanio jwa Mvufaro jwa mwisho nwo uthithitie. So he cannot say ati Ayubu auge, Ayubu cannot say, but I know Kinoti have some bitterness. Nontu riu twari ki NEC, riu twathurana, nenda giti na agirie na ndagita atia. Na ndona, but let me say, mbuge, the kiama kirio, because the party is registered, na in officials bayo, actually at the NEC, in Meru, we are four. Mbere twina uni, twina Captain Ndukaria, twina Yuda Imunya, na twina the CS, Peter Munya, Peter Munya. Ari the party leader. Two, probably what kira tumba gutara twitaga the strength of the party, kiama ikeja kwithirwa gitina tuge, for example, presidential candidate, gitina candidate o governor, gitina president, candidate o senator, gitina candidate o MP, ni MCAs beku, then activity cia kiama kiu at that period iu ikuringa kura, then itiumba kwonekana. So mostly biama biria biumba kwonekana aswa muno, muno, muno at the county level, i kiama kiria gikethirwa kina candidate o governor, kina MP, na senators like those. So generally, that is the parameters nontu uria uri candidate wa MCA ariringira ndebe kivyake, but all the same, iturungikite MCA 39. So out of the 47 ones, 39 twina candidates betu ba MCA na kiama gia PNU. Ntuku iu ikuretherete ukioneka nthama inene muno, a kiama, as much as ti top leaders, menya muti yendaa kwithira wina branches. Do you think antu ibakwithira bakithama at a high rate na wita ciamene bingi kana kugwata atongeria bangi mbaru? Imana twitikanire gintu kimwe. Siasa ira wati kanisa. Kanisa inya ukethira pastor uria kuo, uu gukubiria utikwenda ukira akauga jaria akugita atia? Akuga akarikia. Jaria akuga akarikia. But siasa i different. Riri ni igita ria siasa. Na riri igita ria siasa, muntu endaa kuuga uria akenda kuuga, na auria kiria akwenda kuuria gitite in direction iria akenda kigita atia. Gita, for example, there is no way uga atiri utumira kiama gia PNU, uga kiama gia PNU kigwitikiria agenda 1, 2, na the party yongwa, system cia citi ititi, iti party ya mantu jau. But you see, inya nawe uka gukuthithia kiama giaku igwitwa, ukaenda gwita antu baku ubekira nkobia bau ba PNU. Na wija na nkobia iria ubekira. Hau wija na nkobia ukabekira, na bakauga PNU kazi ifanye nini? Iendelee. Kazi iendelee. But the question is, in the top leadership, nontu iri o nontu kiama kinene na taka bakuite, na benda kanyua ga kwaria, ibang'ana barario na ibang'ana baririe. And whoever was leading the resolutions, for example, nontu kiuni, the way probably Mugambi aputire, aririe mantu ja Azimio, which is okay, nontu kethira ni Azimio ekwariria, ni kwariria mantu ja campaign cia Azimio. Na una I'm part of the Azimio team. So, Mugambi gwita antu barietire, abeta ageta inya antu barungi na biama bingi, mbi, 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 nandi ukaa antu ciringi 3,000, 3, 3, 3, wabera ugeni bwa PNU, there is no problem with that. Secondly, you remember we also did a story on Aweru. But twi team ya PNU, and with the party structure cietu na the blessings from the party, itwendozire Doctor Shadrack Mwiti, o turomba batu tumutetheria kumusupportithia South Imenti. We agreed in totality, batu tukagita atia, twamusupport. But Kinoti, after 2 weeks, ibetire beja na muntu witwa Muthuri Mwega, na bauga inya bo iba PNU, na ibo support muntu uriku, muntu uu. And to them, Sorry? Bwaijire bweja na Muthuri Mwega bweta nwe Buffalo. Tu support you. Bauga bwa support Muthuri Mwega nwe candidate we Muthuri Mwega kana ntie no baugire. You see, you're lying. Bauga, babwi butu support mantu a daktari. No etera nthiri Kinoti ukaria, but you did the meeting na bwari nio. So uni mana kiria mpumba kwira antu betu at the ground level. Munya e moyo. Na atitumi muromo. Aiwe. Na ati ntutumu. Ena kanyua kugita atia? Gakwaria. Niwe mwene i kiama. Including Kinoti uyu inya NDC iria twari nio atari ku. Bau bonthe barari, timu iu irari au mbere, itari o. Nandi inya weja uga, uge atiri, kiama gia PNU gikuuga, tugaeta una na una na una. Aene beja bauga tu twitikaniritie uu ri, aibu igacokera u. Well, Kinoti kiakiwe, I want to make a bakithama, well, you respond. But on the same note, antu baba baraithirite bakithama, kabwathama kinya antu bai ciamene bingi. Na itia. Apparently, burauga kwi bakuria kura na kiama kingi. Na itia. TSP. Na itia nkwire. Eh? Itirikia bwa mbere, bwa mbere bwana Ayubu akuthithia, like, almost statement inya cia urongo. Imwe? Erroneous completely. Iriku imwe? Number one, amba mbe correct untu bumwe ugire. Kiria kirari Gatimene na ti igoro nicho, itari defections. Iu picha iri the wrong picture kwa painted. Those were not defections. What were they? And defection, ibukwithira kiri wa antu bauma kiamene kina, beta i kiama kina. Ii nio defection. Ti ya sawa? So, ni ugire ti ugwe, just a moment. Correct tu. Igwe ngu correct. So it was not a defection meeting. What was it? Irari meeting ya members ba PNU, convened from across the entire county. Actually, uti ward Nyameta i represented yare. Bejite, let me finish. Just a brief interruption. No, let me finish first. Mheshimiwa narari aware? Let me finish. I'll come there why he was not aware. Actually, I think he was aware. Igu atandika mitandao na kuigua ja ijite. Na, well, kwira kwitwa formally. So the members met under the PNU banner, na bauga bakwendorse Kiraitu Murungi as the governor of Meru for the second term. Munene watira u. So it was not a defection. Just a moment. Guti munene wa kiama umba ukamata every voter, amwira akaringa kura. It has never happened. Kinya for presidency, utumba ukamata every voter aringa i. Na gi katiba yetu twina right of association, right of choice. Members bena, individual PNU members bena right ya guchoose bakenda kuthura. So antu aba bache bena igoro 535 members of PNU. Bena mbio, bena right ya kuuga uria bakenda, baraugire bauga ba support Kiraitu Murungi as what? The governor. Na gitumi gia kuuga untu buri kimwe, simple. Tutige tuingana kura iringwa 30 something narua, 32 or 33. Meru twina Peter Munya yangwa, Peter party leader, naugire uga aga support governor wa Azimio kiri, Thank you. kiri Meru County. Kiri Meru County. Uguo wengwa. Uga support governor wa Wa Azimio. Wa Azimio. After that, Kiraitu athithia atia? Kiama kiao kionthe, na beta Raila, bathie everything, batonya formally into the Azimio la Umoja. Tiu? Kwerwa na aja yu na antu baingi baba, Ayubu baba, kwerwa Kawira najete ku join Jubilee. Riria kwina party deadline. Nwe, ethe ari nyongo part of what? Azimio nontu Meru, the Azimio parties ni Bash, that is DP, na Jubilee ikamatite bana nyama pamoja na PNU ndene yo. Twere amwe kwina some coalition agreement ithiru ndari. NDC yaku antari, I was there. Iye Peter Munya just recently. Igwatuike nandi PNU, Jubilee na some other four parties igu join together under the Jubilee banner. Beta negotiate kia Azimio as one house of five parties. I was there. Personally, I was in that NDC. Yuga ntari o, ibu urongo bwa mbere burauga. So, gutuika nuria Kawira eterwa, andikire akarungama ngavana as and what? Independent. Independent. Sawa sawa? Yeah. From there, Kiraitu Murungi na state Raila guku Meru, like three meetings. One meeting again, Safari Park. We have all evidence that Kiraitu Murungi is under Azimio la La Umoja. So, batu turi members wa PNU. Twataga our party leader uria akwaria national na aria, na ura ugire some of his close associates. Mpuru ari one of the people who is, nyongo tega ro PNU, twereanwe. Mpuru no kiama gitagwa no peu. No peu. Na no peu nyongo ere under what? Azimio. Ti uma, itatangazwa na Nairobi. Akambira kwirwa anga associate wewe Kawira Mwangaza, anga nini, mara atikwenda kumira kiriari, mara akumira, but tuka, we won't wait for that again. Let us move ahead to make a declaration. We support Kiraitu, and that is what we do. So I've clarified two things. Just a moment, Phineas. Mbere endelea, nontu mheshimiwa ataire invited, na imu member kiama ki. I'm coming there. Why? I am coming there. Actually, if kethira irari genuine, inya CS narabatire kwira. Phineas, just a moment. Ndauga ndu clarify mantu jairi. One, itai defection. Two, indari NDC uga ntari. Iu the last one. So tume amu. Tuteke story nande ya party structures. Kwithira itai. Batireri. Tiangwira what's happening. Na nio the truth that Ayubu does not want to admit. Bwa mbere naugire Kinoti nwethe ari bitter. Atigwikite. Wenda. Number one, tuta compete na Ayubu for any seat. Bwa mbere. Kou giti kiria ajukirie, ti andachwaga ona. Kako ringi list ya NEC members, ya do some negotiation. Some of us, na any interest. Some of us are to give way, nontu bwa some other handshake ya thio Nairobi area, kiri party level at national level. Kou no ari na interest. And I have always supported that NEC that was formed. Kinoti nta complain nontu buria. So, Ayubu natige urete issues iti. That was 29, but then ujire, in 2019, May 23rd. That's a long time ago. Kethira na issues, nyani ndio miaka ya mene. Tokwera, it's very easy. Kinya bia maybe form bingi muno ndi tonya na kaya ndi ina even more on the issue of progressive. But against structures. Nwetere mbasini. You see, now you are lying again. I'm a member of Just a minute, we are coming to that. No, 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 Ayubu, ukathithia erroneous, Ari. Kinoti re, I am a member of PNU. Ari. Yes. Until today. Well, Kinoti re. Kiratasi, but nkoro na mwiri. The question is, no, kiuri re, nontu butirerite structure. Nontu butaberire. I am on the issue of structures. Listen to me. Na ndiga mkoro kuri. Kuma riria PNU efomirwe NEC, naria iguru. Kuma ntuku neu, itafomirwa any county structures. Kira nkwira naigua. The last time kwaina ithurano bia PNU, kwa announcewa county leadership, i 2017. Ni baba bathururwe. Nangwe na iya, iu ndari urongo wa kanusha. Chairman wa PNU as at that election, nontu utengerirua. Athure Mugambi Manyara. Muthuri mwega uju akumaria thaa ii, na ndigua akiumaria kaire, etete ka press conference ga Kathakene, angi wetagwa Ngai, ntina ta gwetagwa, gwitwaragia. Uria uthure ntu chairman wa PNU South Imenti that day also, uyu nkwariria. Ari muthuri mwega akumaria. Katobu ungi babandika thaa ii bageta chairman, Athurirwe ari na county youth league leader wa county. That time, very center, nio leaders iu batangazirwe bonthe bau ndagweta. So, from that day, itwitite NDC ijiri. Nandi ugwotije Kinoti. Let me finish. Just a minute, Mwiri. Just a minute. Ande kiuria ya clarify. We're coming to that. Ande you have clarify. From that day, ikwithirwa tukwina two NDCs, National Delegates Conference, Nairobi ja PNU. Indi gutiro kiama kieja kuthurana na Meru. Na Meru. Na Ayubu tumucokeria atwira atiri, na mbere chairman, ambere structure na mbere ya leadership ya PNU ya Meru. Actually, na rethurirwe na which members actually, aina response bu. Lakini, Bwana David, kwi kiuria uturinga chenga. Nontu butamwirite. So, utumira ni maya, we, he is an ex member at national level. When the party at a national event, listen, you will be called, you can do anything. Lakini county So, mantu ya county. Candidates no bakiri agwa ri, bakiri erwe no. We have candidates. Number two, but Bwana Kinoti, but Bwana Kinoti, are not next, Bwana. But Bwana Kinoti, does it mean PNU Ameru can make decisions of Ameru, anybody, even Nyoro Bayano meeting, I was all are, they can make, because we have lacked, we then have does lacked clear structures in Ka gukonania kwina ciama biili, kwina PNU National na kwina PNU ya county. You see, when a party is formed, NEC mean a National Executive Council. After that, there, you could, kwina branch level, ward, constituency na county. Kena riu twika when information is being made, iria cascaded from top to bottom, kwina clear structures. Ukairwa wirwa kwina antu barari, na nkirike ayu echokia, umwira atiri, nontu batu turathie micemanio yetu. Toka tukwenda usikiri tu as our governor. Iu group ingi kuwa iri one. Kana ni they are the best to convene the meeting. Iba convene Phineas, ibe endorse governor ungi. Bwana Ayub, let them do a meeting and endorse their own. Well, na CS nethera rio, ntarega. In a brief note, akwithira akiuga, well, abo, well, the question is, abo te involved at the national level, mantu aria kwithira Kwa mbere, ankwire, mana chairman wetu wa PNU, etwa Bwana Mantrio kuma Igembe. So, he is the chairman, na secretary general aumite North Imenti etwa John Muriki. So, Kinoti kwithirwa akiuga kiama kiu gitina officials, menya nandi uti party ya mantu jau, inya ukaurua jajenderete, uti gitate. So, tiga kuuga mantu a Kawira Mwangaza. Actually, because Kawira Mwangaza takiri akwiyira ki mantu jaria tukwariria Kinoti. Turiariria issue substantive. Which is the issue? In the sense that, imana, kwina mantu jamaingi mono je in between antu aja. Mwanka ntuku iria tukinyite igoro. Na mantu jau jonthe ikwonania kiyo ikinya ukamaria muntu mono, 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 ukagiria muntu gitio kiria gikiawe. So, to an extent, muntu witwa Mugambi Manyara agiritie CS gitio. Na uni ndaugire, ndauga atiri, inya riu baibia kiama kia Mbasi, ndabere baibia kiama kia Ogeta West, and I told them that. Two, Mugambi ni umwe o baria betite kundraft barua cia gwita kotini, kethira Munya akanimwa e deputy president o Raila, niuntu ataresignire February riria kwabati kuresign. Kwou i muntu utetikiria na nkoro ewe etikiria atiri, Munya ari iguru na nabati kwa supported aitie iguru. So at this date now, 2017. Yeah, eh? 2017 ikwari a thina yeu. Menya Mugambi nari giti, aenda kura cia senator. Senate, sure. But after some time, kura ikuthira, Mugambi nagire issues cia waciitira. But batu timu ya PNU etigwa. But ethirwe na bitterness ciawe up to today, including micemanio iria twaithitie CS. Mugambi akurukire ku mbere erumanagia mbeca. So, there is some form of bitterness. Na iyo ukona matharau jau mwanka Mugambi athithitie ntuku yecho, gwita antu. Ukauga iba PNU, na bendosi Kiraitu Murungi as the governor. Whereas the party ina structure ciayo. So, it means ukatwika uguo no uithie gintu gikari uu, ikuuga we muntu uu aumwagia buru uti umwonera kanya kana umwa gitio in any way. So, in that case, in regard to that, imana, then it is very important. Na ikio nkwenda kwira antu mbera atiri, the decision iria yaririrue ntuku iu, mwamenyera no uthoma resolutions. Is the Secretary General Mbasi. It is there in the record. Na antu babaingi bario iba kiama kia bas. So, generally kugeria kwairia antu, uni kira mbuga, We're coming to that. That's a lie. Kugeria kwairia antu, it will not work. Nontu undi munene o kiama. I wasn't there. Yu ndi munene o kiama. Ntario. Ofisi yetu ya PNU i functional iri Miru. Mutworio. Rukaria atario, CS ataiji. Atamenya. Bau bangi ri, bo champion issues cia kiama. And you see, in this case, ikethira betanire bauga atiri, timu iu tukwariria i friends ba Mugambi Manyara, then we can understand. But you see, if you are using the word PNU, I can tell you, even the PNU ina power ya ikubaikia kotini, gutumia riitwa ria kiama na njira itigitite atia, itibui, niuntu uti baruga baandikire gwa kiama, bacokerua, kana barega ucokerua, kana gutwika ki rwaria rwariritue, but all the same, but we as PNU, as we stand at the moment, we don't have any candidate on governor. Tuga atiri, waziri wetu, icio directions iria agitite atia, atwete. If ki rwaria rumba kwarirua gwatwika, this is the direction that we are going to move, then it will come at that stage. But as per now, kuma ki munene okwa, then uni ntiumba kurungama aja mbuga atiri, mbuga batu itu support ng'ania kana ng'ania, hapana. Yes. Ina the members kana leaders bau wethira ukiwera ntuku iu echo ina bo bari. Were they informed? Were they aware kwaria mucemanio? Phineas, let me tell you, ukenda kuithia mucemanio na aru aja Mutindwa ruju, ukauga ijwa PNU, kana ijwa Jubilee, kana ijwa UDA. Ugeta antu abekira nkobia, no abakochi ukaenda uria bakaria, si wataongea namna hiyo. But you see, the question is, kiri antu bau nontu be mwene. Mwene antu bau nuu? Gikiama ri, uria ukarungama auga, "I represent the party." Secretary General wetu etawa Bwana Anunda. Wanunda was not there. Chairman uu wetu rwa kuuma Nyeri etawa Engineer Kamau. He was not there. So there was no party official that was there. So generally, muntu akothurania antu bawe, na abera uria bauga, then there is no problem with that. But the only problem igutumia riitwa ria kiama. David, no abanganitie mucemanio uyu? Ioni. Ukibangania ri, ubanganakia zoo? No, just a moment. You see, na nio nkwenda twi jau. Na number one, tutige discuss Mugambi Manyara, whatever decisions they have made, or kana political issues cia bena cia na whoever, kieni tiyo nkwete ku discuss aja. Nkwete ku discuss atiri, na ati antu bacemanirie ba PNU, na benda ucio, na benda ucio Kiraitu Murungi as governor. That is what we are discussing. Mbere Ayubu mantu jairi. Rukui ba PNU kethira ene ba kiama batare o. Ini nkuga. Let me handle that. Let me handle that. Let me handle that. Kwina issue officials ya gwetwa. Ngoja kidogo. Actually, you should apologize. Ngoja kidogo. No, no, no. I have no apology to make. Yes. Kwina issue ya officials ya gweta. Ngoja kidogo. Aruga atiri, atuthomera antu aba bagitagwa officials ba PNU ba county. Lakini ri, ugwe ri nontu uri media. Ngoja kidogo. Let me ask you, Kiramia, what is happening, my brother? Au gweta some official bagitagwa ba county, tu? Ugwe nontu muntu media. Nyam, ugwe nandi uni ambuga ntiragwa, kana Ayubu eta akabera Kinoti na defect rwa kuuga, me am a member of PNU, na ndamu yakwa igi PNU iri, by the way. Nandi, natwire mantiri, ugwe to chairman yoi o PNU, na Muriki anga Secretary General. Kuma, one, the day he was elected by Meru delegates, utwire. Number two, where the meeting was called. Number three, whether he has ever called a meeting of PNU party members in the county. Just a minute. Just a minute. Meru bionthe ri, ugwe ni Secretary General na chairman nya bao. Baba bagikina ni twiji. Tujibebe. Just a minute. Tujibebe ibao. Bwana David, Twenda tujibebe. Ukacompare PNU with the worst. Bwana Kinoti. Not the worst. Don't compare PNU with the parties that have no. Kethira anwetere Kinoti. No, tiga Bwana Kinoti. Kinoti. Twire atiri, just a moment. Kwi kiuria uni utancokeria. Nani wa, atwire, amba bege frame kare umbure giaku. One. Nampenda factual engagements. Tuga that is black, ika black, ika tukaya twina evidence. Ayubu ndamuria atiri, auga mantiri, mtoto mantiri ni mwiji. Na chairman oe. Chairman. Na ukatija secretary general. Na day one, you should give us the entire list. Nontu PNU at any level has 28 officials. At any level. The list is there. Ngoja, akatwira yo. Number two, atwire when they were elected. When? The date. Three, atwire venue where they were elected. Number four, by who? Okay. Nontu election ya officials in a county should be in a party members, kaba ka, sawa, at least, kaba kari, kaba ka introduced ki members. No, mbere, And have they ever convened mbere ucokeria? a single kiama yuga party atiri mana. Members meeting? Just a minute. Cokeria kanini. Agacokeria. Sheria ya kiama yuga Ask my atiri mana. question. Yuga atiri, in case ara gukethirwa kwina mumemba umwe ugakua kana akauma, then the other party officials bena power. Iu niyo PNU yuga. So, power now, ya kuchwa Have they ever Yes. in Meru? Yes. Exactly. Thank you. Uti meeting ithuranirwe PNU gukwairwa. PNU ecokera Nairobi. Imana. This is all Ti ngugi e mwingi. Ituruka Sheria yuga atiri. Point. Amucokerie sheria uria yuga. Just a minute. Sheria yuga atiri, imana. Ando mbere. Ande yangu cokia na mbega mbega. Sheria yuga atiri, in the event Sheria butete ni antu. Official eta agakua kana akauma, the remaining officials bau bakare nthiguru, bachongirwe wakaria giti kiriku? Kira kia ura. Simple. Twire Thank you. lastly, when PNU met and the chairmanship of Mantri and Kinoti, Bwana David, Bwana David Kinoti. So, by members Bwana David Kinoti. Akweri ucokie ciuria biaku, lakini kwi kia koti ucokia. Lakini aturuke anini watucokia. Yes, sir, yes, sir. Ubanganirie mucemanio ri? Yes, sir. As a member. Do you answer that or you have No, let's take a break. Atwethira tukinoka anini, indi twicoka, tukethira tukitana mbere na rwaria rukethira ugita kuria 40321, nio nambere ukethira ni ndi itumaira kwaranio na batwi. Kimiru kiuga mworoto juti mubango ikwiririria, nawe mwibangi akamenya ruju rukagira kiria kirukwenda imwerekera. Mithika Linturi, uria ukwenda giti kia ngavana o Meru, ena mubango nago Mumiru. Ukwigua i Murungu ukirabura antu bakwea baturingira ndebe, na ibautwonia wendo, ibakwenda utunenkera giti kia ngavana wa Meru. Babukua aturumi kana aturoi batuturwa twi twingwa antu betu, twakari gitine ki, twamba kure ngavana. Ntuku ya kiumia iji ya ntariki 10 mweri juju, Mithika Linturi na nkiama ya Meru Kwanza. Tuangalia, tuko na nguvu na tuko na nia ya kuhudumia nyinyi. Muko tayari kutuunga mkono watu wetu? Mwi tayari kurungama na batwi? Bakethirwa bena mambura ja kuruguria manifesto ewe, kenda gwe Mumiru akwa na agutariria mubango jwawe kiri gwe, kwa muthura ja ngavana oku ntariki 9 mweri twitite. Nauliza nyinyi kwa unyenyekevu, mi naomba kura ya huyu muungwana anaitwa Mithika Linturi. Naomba kura ya Linturi jameni. Mnakubali tuungane, tumsafirishe huyu jamaa aende nyumbani? Tafadhali mtanipatia huyu jamaa awe gavana wetu wa Meru wa tatu. Hebu nione kura ya Mithika Linturi. Mambura jaja jaga kwijira imwe kwa imwe kwambiria thaa 2 cia utuku aja kiri Weru TV. Mumiru, twina mubango nawe. Thura Mithika Linturi akinyukie Miru ikinya riu ringi. Haya, King'ang'i aende! King'ang'i aende! King'ang'i aende! Olive Health and Nutrition Clinic ina macoke ja mobatu jaku jonthe ja ugima bwa mwiri. Iturigitaga mirimo mwanya ja kwimba maguru niju arthritis, mirimo ya marungo, gwitwo ni ndamu, murimo jwa sukari, infection cia kiu, ironda bia kiu, guchumburwa i kirungurira, H. pylori, UTI, infection cia bacteria kiri njira cia uciari, hormonal imbalance, kuremwa ni kugia mwana, mithemba mwanya ya allergy, mathina ja ngozi na mirimo ingi kathumba. Twina clinic Meru Town, Maua, Chuka, Thika, Nairobi, Mombasa na tauni ingi kathumba Kenya yonthe. Niuntu bwa mantu nkuruki, riungera clinic ya Olive Health and Nutrition iria iri akui nagwe, kana uturingire thimu gukurukira namba 0714 366 766. A World Cup in the desert? The first one in the Middle East. The first to be held at the end of the year? That's crazy. Get ready for spectacular moves, unbelievable goals. All 64 matches live of the FIFA 2022 World Cup Qatar. Now that's crazy. Catch all the action only on SuperSport. On GOtv. Love it. Mbitagwa Kathuri Murungi, inkuburomba Meru bundingire kura cia seneta wa Meru, nikenda mpumba kuuma naara Senate, ndeta mbeca inyingi mono mashinani, mbeca iria igatumirwa gukiria Meru na gwitithia Meru kuuma aria iri. Na ngakaria mbeca iburu, nontu iu ni ngugi ya seneta kuhakikisha mbeca iria ikwija Meru cigwitira Meru ngugi. Ngaciumia ncoke mpunde sheria inyingi sana iria igusikana na mantu ja devolution, nikenda nacio sheria iu itumirwa ni ngavana wetu omba gukiria na cia Meru. Na nda seneta wa Meru nkomba kureta mbeca inyingi kuuma naria kwa national government, nkomba gukaria mbeca iu kabisa, na nkomba kinya gutunga sheria iria igatethia ngavana kuthondeka ngugi cionthe cia Meru iria ikwendeka. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama cha Raha Premium. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia, natumia unga wa Raha Premium. Kafagara. With our NCBA Bank Home Loan, we can finance up to 105% of your mortgage and give you a repayment period of up to 25 years. Daddy, that is 25 birthdays for me in our own home. Many, many suppers together. Lots of laughter with Mommy. We know that it's not about the house, but the many memories made in it. Get an NCBA home loan with up to 105% financing. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. NCBA Bank. Go for it. Thank you. Nibwe nontu bwa kwithira witite na mbere kugwatanira na batu na ndikirwa iria rwetu oro bweru ari ara tukithira tukielekia mantu yegie kinya ngwataniro ya Azimio ndene ya Meru. Na twicokera, Kinoti, kwikiria ukweretie kweba muno. Ni ati ubanganakia mucemanio na wi member, just a member? In the rules of association, ni gatiba. Whether ya sacco, ya biama bia ntura, nya political parties, nya ya kiama, by the way, if a leader does not want to engage people, the law, everywhere you go, na ukarwa irua sheria ya kwirwa ati mwene atetana. Gutukana mbetere mwanka mantiri uria akoma toronete na kia michono jo Meru. Ni ugaga where members feel that their rights itikwambio, itikwa served by the leadership. Nyara tukenda tumiti na tukenda tugwita monthly chairman, then no chairman. As long as he's not willing to convene what? Meetings are guided ni Ayubu. Nontu Ayubu rubo umonete agetana mucemanio. Sure, how? Yes. Are you sure? Tukana kwenda mantu ja, ndamurire etana mucemanio atauga. So, ugataka the other parties, especially atuge kiama ya Jubilee. Jubilee, just the other day, there were delegates conventions that were held even here in Meru. DP, basi, bugota basi, ndirogweta parties iria iri kiri Azimio. Azimio. Basi had their own meetings here, mwanka Thiri Center na mwanka level ya constituency. Nio nkuria atiri, rogu ande kwira thinda kuria, where were the people elected? When were they elected? What have they done so far? So, uni as a member and as a delegate, no kuuga you will confirm, na aichwa giti kiawe kia NEC National, inya ingwi ndari kiri list ya twachoka by the akari orongo, it was a party decision that these people will serve the following positions. Aba ya proclaimed. You know that. My position was given to someone else. Iria twitaga as a handshake nini, strategy, nontu bwa some scruples ntikwenda kugweta aja. Ethira iburikana ria Kamama, a soften his stand against Munya, a soften. Nontu eri always camp ijiri. That's why PNU was in court from 2016. Gutiro twaigamba kotini. Ria NEC. O NEC weru jeru, iguru ariku. So that time riria twekirwo ku, Beja ba request na banenkwe some seven slots out of 28. I was among those who willingly accepted. Willingly? Willingly accepted umwe wao wetagwa, I think ni Anastasia Munyendo, someone like that, to take my slot. I even know who took it. Tukwerana? Sure. Na bangi, na bangi ba lose. Nya Yuda, imu nya kugaira. Yuda was to be the national treasurer wa PA. That day, he had to go down to deputy. Kena treasurer yukua ni muntu wetagwa, I think, someone from Ukambani, nkarikari twenderete. Kena kugia peace. Okay. So, Ayubu mpamwire, I am not bitter about anything, about a national position for NEC, but as long as kiama Meru gikwaga direction, the people who are being picked in kangaroo setups, leaders ba kiama whatever, we move on. Mantirinete na mucemanio, uu chairman, mantirinete na mucemanio. Imana. Jua kwenda uci ngavana wa Azimio. Nontu itwe party leader, na turi tu respect authority tu. Na ndiri atu respect uju munene. Kithi buku respect authority ri, why would you conduct a meeting? Kana ni atuwita as a member in the absence of meetings by the people supposed to do so, who are not even known, who have never done so, we have a right to move on, and we are moving on. Ke laws kana mawatho yenu ya PNU, any member no aituria ara akauga, "Ndina mucemanio na antu ba PNU bakuthama." You see, kuthama nakuo guthukia ukai nontu tutathamaga. Okay. We just endorse a candidate. Atiri, hii ni msimu ya siasa. Menya Kinoti no ethirwe aigitue probably na mpara kidogo kidogo, na akwenda kanyamu ga kuria agatumira saraka cio mbroko wariku? Waja. Ai mantu ine igwe mpara etere meeting ya akauga atiri, ngabwitira kiama gia PNU. But the question is, uu umuria, wetanite mucemanio wi uu? As a party delegate. Number two, inya ugukwirwa nkagwitira antu. Ati buru kiama kiu gi structure na nyao bena kiama kiao kina structures. So, generally, what is there ni nkwirire atiri, thaa ii inya ukambitia antu 2000, ruju thaa 6, na ukenda baina rwimbo rwa ukenda baina ndagwitira bo. That is the real truth. So, nio tutithithia meeting niuntu bwa Kinoti waiya na mburuka bwaku, wathithia uria ukathithia. Ankuba mbuge uni atiri, na imbugere o kairi. Batwi as a party. And that is the position that I'm saying. Up to the inquiry aja, but we have not made any decision. As officials. Not as officials. As a party. Because batwi twina members na twina officials. As officials. There are no members without officials. Your issue There cannot be members without officials. There has been Ibo batemekete decision. Mbere, the officials. You see, the members are okay. The party leader and the party na the structure cia kiama ni ibati kwejana directions. Kenda undokira arangeta mucemanio ndi Ayubu nkauga atiri, ngavana okwa i Kinoti, na nutwikanirite, that is the party direction. But Kinoti is around kujukia direction yae, yawe, so the party members are okay to make that decision. Ekwira ukajukia, it is okay. You agree with that? But ukorirua, no wite uguo ugeta antu baria ukenda gwita, wabekira nkobia. We na ndiri, Phineas, just one comment. Ndikia untu buu bumwe. Antu baba bagwitwa officials ni antu 28 at the national level. Tu? Nio itagwa NEC. Akuga bwega, four of them ni Amiru. Nontu PNU NDC, I mean, NEC, ni drawn from various counties. That one I can assure you. Bau bana ba Meru, i ki NEC bari. They are not officials in the county, okay? Au tugwetangira some officials here, bairi, in the whole county, bairi. Bandauka so far, gutuno betana meeting inya kwe, inya ba unveiled as party officials. Ugetwa kuria members ba PNU ground yakwa tuge Mitungu ward, kana ugete inya ward yewe, wamuuria chairman wa county wa PNU nu thaa ii, atikwira, let me finish. So in essence, let me finish. So in essence, tiandiki in essence, 28 people nationally. Na babairi bagwetwa aja, bata make decision ya kwenda twira about their candidate for governor. But members ba kiama batimenya kwa held hostage by 28 people babetete bagurwa. Nontu aruga anga twatuchwa kanyamu. Nandi ni ndiona nwe weterete i. Kanyamu baria tu 28. Beta cocoon of people. Na then akuga party leader ata make decision. Let me say here on this TV. Ambu Kioru TV narua. Ndienda kuga party leader Peter Munya wa PNU na amekire decision ya nu au support for governor. At. Augire uju. Na nenkane guidance. Twatinda gutinda wetera kaira, iu abetete maguru tubecha tu gwa kugaira. Peter Munya augire governor uria ukethira ari wai wa Azimio, Azimio, no aga support. Sawa sawa? Support imina atia? Umwata mba. No uje open your commandos, no munenge resources, katiu, kana no mutige ground. It means either. So, kinya ethira abu kwina ugu abung'ana buntu bukwara bukenda. No ti andikie, ti batu kwa ndoso, just a moment, my brother. So, kiri Peter Munya natunenge direction. Governor uria wa Meru thaa ii, ki the three governors, Linturi is in UDA. UDA is a competitor to Azimio. To Azimio. Kawira Mwangaza has always been a lone ranger. Gutirio eta inya MCAs ba any party kumaringa siasa ewe, kana MPs. Kinya untu athie program cio cia Korea na those things. Bintu bia itangwi na into bithatu. Uwe, the husband, and the media house, baite TV. So, uu uti no wari, nya atatangaza mwanka narua, ngoja, ithirikari kwake agitane ngugi, atauga no Azimio, kana no Kenya Kwanza. So, according to what Munya said, then we can conclude conclusively very well, na members nio bari au, that governor wa Peter Munya wa Meru no Azimio na ikiritwe Murungi. Thank you. Ungi nete atangaze. Just a moment, to remove the doubt, by the way. Ayubu bonete bamiti na Natangazire. Ayubu bamiti bara 28 bara. Maritwa jeku. Beta bere Kawira atiri, aumire public. Nontu UDA, Linturi cannot. Nete na ndecho bacho ya Kawira Mwangaza as an alternative governor. Thank you. Kenda twitikia no aira ini na tukwaria, yu Munya ugire. Kawira Mwangaza arugamire public. Auge uni ndi support Raila Odinga as president, na ndikire Azimio coalition na tondu nyambuga papers, paperwork will allow them to endorse their own person. Kiuria kiaku na kiuria kiri Ayub. Mbere Ayub, tutiaria ntuku 32 aki, 32 twithira twikinya kithuranone. Ndio betete bagurwa. Imbi bweterete mbere bwithira bukimika, no, really. Imbi bweterete bukimake decision ya no bwa support. Siasa ni antu kwaraniria. Na ukethwa ukenda ngu support, lazima kwithire ki rwaria rukugita atia? Rukwendelea. Rukwaranirua. Automatically ukaja kwithwa uti rwaria rurio, then muntu ena right ya ku make decision yawe. Thank you. So, gwatwika there is no rwaria formal rwaritwe between PNU na bas, then unti umba ukwira atiri, nkwira batu, I am going to support this particular person. But kiria ndi assured nakio na kana kiria mbichi is that the fact that batwi as per the moment, batwi